Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a ten di Donau baka, Granlanti prati pakket na ini na westen fu Sranan, Nickerie, so misi Matura, ministri fu Surdata Fersi, ben go na Nickerie, tyari pakket gi den sma fu di alen ben tan teri a heri presi dape. Owktu na ini wi bigi foto Paramaribo lanti sa bigin fu prati pakket. Bigin fu a di fo dei wroko, tu ten nanga 5 juni, dan den bigin prati pakket na ini Welgelegen. Makandra nanga den DR nanga den RR nanga Surdati, dan a pisi wroko disi e seti. Den dei di e kon, dan den o lon psa wan lo tra birti. A tapu a Facebook fu CDS, Communicatiedienst Suriname, yu kan sabi efu yu go tapu a net sortu birti, oten yu birti sa kisi pakket. Ministri Krishna Matura taki a e begi iniwan man di ben de Surdati fu go teki a COVID koti, a spoiti. A ministri ben fisiti a orga fu man di ben de Surdati pe den meki wan presi pe yu kan go teki a COVID koti. Ministri taki a COVID siki na wan takru siki. A e meki yu lasi blo. Now un abi wroko sani fu feti en, so no lasi ten. Tumsi furu sma lasi libi kba, èn un no wani lasi moro. A so ministri Matura fu Surdata Fersi e tyari a fesi. A ministri taigi den man di ben de Surdati taki a ten san yu ben de Surdati, yu ben de na oorlog, yu ben feti. Now di yu a no Surdati moro, a feti e go doro. Yepi un feti a moro bigi feyanti san un abi nownow de, COVID-19. A ministri sa tan kari iniwan Surdati nanga sma di e wroko na Surdata Fersi fu go teki a spoiti. San musu psa nanga EBS? EBS e pai en stroom di a e bai srefi. A e pai gi stroom di e meki nanga watra. A e pai gi stroom di e meki nanga waran kowru, temperatuur so bun. A e bai a stroom disi kmopo fu Staatsolie èn a e pai srefi fu en. EBS mus sorgu fu ensrefi lusu den paiman. Lanti e pai den paiman di a abi na EBS a tapu stroom biten. Lanti e pai a stroom di e kon broiti fu leti den strati faya. Na stroom, na a oli abi wan bun bigi anu na ini na prijs fu dati. Èn a fasi fa den tarief e seti, den prijs e seti, na don den sani musu don bun, sabi san musu psa. A moni di mu pai gi stroom, mu pai a kostu di a stroom e kostu, a srefi moni. A no kan de moro lagi leki dati. So ala den sani disi mus seti bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.